dah tu buat. Senang macam ya. Ya. Kita ni. Nah ini arga. Ye. Baik mana? Nah ini tak ada ini. Hey. Senang macam. Lepas jangan bima fsa bibini nuau tangga takai ready zabai. Waiting जिगाबखौनो सावना होबाय नामाथाय फाव खुन्दै फैदो दे मा खालामनोसै आरो आबादारिफोरा बेफोरखौ मावना जानांगौरा नायनि जोंहा दुपु जनाखौ बिमाया माबोरै साजायदों नायनि आयै बिमा बादिथार आंनि एसेबो लायासै माथो दुपुआलाय आयै नायनि बा बिमाया बहा थांगोन खालामबाय थायो मोनाबाय फैनानै संनांगोन खुरनांगोन एस ओइ मासै आंसो बुगोन नालाय aduh po sa sona manci tuh po sona masa ke bima hasib singau sendela tabai deh kan deh oh be bye saya kena लोगोफोर जों थांनो थाखाय रेडि जाबाय बेलाय जोंहा दुपु सनायाबो पुरा रेडि नन्दितायाबो पुरा रेडि थांनानै जोङो दसे रायज्लाय होनज्लाय नन्दितायाबो लोगोफोरजों गेलेगोन सोर दं नन्दिता खोन्थालाय ग्रिसा आरो हेलिल'सो दङलाय बाय हेलिले बाय नोंनि गोदोर बिसोरो नायनि दुपुखौ आयो थुदो थांनोसै जोंना आलासि जानो Oh, namanya lelai. Tuh. Hai, manang tak ada yang dia roh. Deh. Waduh. Alasnya nang nama je. Hah? Kalau gini nggak bawa mana orang sampai. Tadi cuma perasaan apa juga. Hei, tuh. Tama mau kau jat nong. Bakal sih malang lebih nu. Ada daklai hei kia jarau. Maba kam dulu. Bahar ni talam marina dorja kam marina lana nih. Mau kau diuna nang dulu. Hakam ya oleh. Kamu ni talam marina lana nih geria ya. Oh, army ke mau kau negra nama mbak.